Mutoni Clementine, ndubatse, mfite umugabo n'abana babiri b'abakobwa, nsengera mu idini Gatolika ritagatifu rishingiye ku ntumwa ry'i Roma. Ndi umwarimukazi, ntuye i Musanze. Tuje kurebera hamwe uko bategura brochette z'imbuto, ariko mbere na mbere turabanza dusenge. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Turagusingiza Nyagasani, tugusabye imbabazi z'ibyaha twakoze. Muri aka kanya tukweretse abarwayi bose, ari abaroho n'ab'umubiri, ngo ubakize ubu n'iteka ryose, amen. Wari utarasoma inenge y'icyaha, dusabira twese abaguhungiyeho. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Nkuko rero maze kubibabwira, tuje kurebera hamwe uko bategura brochette z'imbuto. Iteka ibintu byacu tuba twabanje kubikorera isuku, turabanza tukabironga mu mazi meza. Turabanza dukate inanasi. Uyikata neza ugakuramo utuntu tw'umukara tuba turimo. Niturangiza turakata watermelon. Turakoresha 1/4 cya watermelon yacu. Ukata umwembe. Turabikata neza rero kugira tuze kubasha kubishyira ku mishito. Tugiye gushyira imbuto zacu ku mushito. Turabanza inanasi, dukurikizeho umwembe, dukurikizeho watermelon. Turabanza noneho umwembe mu buryo bwo kubigira neza nk'indabo, dukurikizeho watermelon, dukurikizeho inanasi. Turabanza watermelon, dukurikizeho inanasi,
murakoze. Iyi nteguro yacu ni uku nguku imeze. Mwakoze kudukurikira. Imana y'amahoro ibahe umugisha kandi tubifurije Pasika nziza ubu n'iteka ryose. Amina.